Halo sahabat Lutfi channel, jumpa lagi dengan saya. Oke, di kesempatan ini saya akan membuat video tentang bagaimana cara mengobati merpati pos atau merpati kolong atau merpati lainnya yang terkena penyakit ngorok. Oke, seperti biasa buat teman-teman yang belum kenal saya, silahkan di subscribe dulu. Siapa tahu channel saya bisa membantu perkembangan burung teman-teman semua. Juga jangan lupa nanti dibantu share untuk mengembangkan dunia merpati pos yang ada di Indonesia ini biar semakin maju dan semakin berkembang. Teman-teman yang sering teman-teman lihat di video-video saya dan teman-teman sering ikuti video saya, akhir-akhir ini saya jarang bikin video tentang tutorial mengobati penyakit-penyakit merpati pos, dikarenakan alhamdulillah merpati saya nggak ada yang sakit. Jadi saya mau bikin video tentang tutorial itu bingung, nggak ada contoh merpatinya. Mau ngobati penyakit ini, merpatinya nggak ada yang terkena penyakit ini, jadi jarang membuat video tentang tutorial penyakit. Tapi teman-teman jangan mendoakan merpati saya terkena penyakit ya, nanti saya bisa stres karena ini udah musim lomba. Kita mikirin burung yang sehat aja sudah capek, sudah pusing ya, apalagi mikirin burung yang kena penyakit. Yang teman-teman ketahui juga bahwa merpati pos atau merpati lainnya, jikalau salah satu ada yang kena penyakit, itu kita telat ngambil, itu bisa cepat menular. Nah itu yang bikin pusing ya, kalau udah menular semua merpati lombanya mau diterbangkan ke Bali malah terkena penyakit. Akhirnya kita stres, kita bingung. Nah di sini saya akan membuat video tentang tutorial atau cara mengobati merpati yang ngorok itu. Saya mau cerita dikit teman-teman, bahwa ada seorang ya, ada seorang ya, saya nggak nyebutin namanya. Jadi dia itu katanya pingin melihara merpati pos katanya, tapi kita nggak tahu niat asli hatinya itu mau bener-bener main atau iseng-iseng doang. Nah setelah dia bilang kayak gitu, saya pinjemi indukan, terus nggak ada kabar, nggak ada apa-apa teman-teman ya. Tiba-tiba merpati yang saya pinjemin itu dia di kandang penerbang nih, di kandang sini nih, masuk nih, dan keadaannya dia ngorok. Nah ini yang menjadi saya mau bikin tutorial mengobati merpati yang terkena ngorok karena dari orang tersebut. Katanya itu gini teman-teman ya, saya pingin nyupport orang tapi orangnya nggak bisa dilihat serius atau enggaknya ya. Enggak, kalau saya nggak tahu itu burung sakit, bisa-bisa nanti burung saya tertular semua nih. Nanti yang ngorok itu ikut minum, nah nanti yang lainnya ikut minum, udah nggak sampai 3 hari burung ngorok semua tuh pasti itu ya. Itu tadi ceritanya teman-teman. Sekarang saya mau ngambil merpatinya dulu buat contoh untuk mengobati bagaimana sih caranya mengobati merpati yang terkena ngorok. Bentar teman-teman, tak ambilin. Oke teman-teman, nih merpatinya, ini merpati yang terkena penyakit ngorok. Jadi saya mau mengobati merpati ini karena yang pertama, burung ini adalah burung stok indukan, jadi bukan burung lomba. Kalau burung ini piye atau burung yang mau buat lomba, ini sudah saya potong. Jadi kalau teman-teman semisal ada penyakit ngorok di merpatinya, jikalau dia masih piye dan mau buat lomba, 1 minggu dia diobatin nggak sembuh, itu potong saja. Karena yang saya amati, yang saya pengalaman juga nih ya, burung-burung yang juara itu burung yang dari kecilnya sehat 100%. Kalau burung yang mantan sakit buat lomba itu tidak jamin bisa juara teman-teman, karena yang dari awal sehat aja susah, apalagi yang sakit. Nah ini saya mau obatin karena burung ini burung stok atau burung nggak lomba, burung indukan teman-teman, jadi mau saya obatin. Terus cara ngobatinya gimana bang? Untuk mengobati merpati yang terkena ngorok nih ya, ini gampang banget teman-teman. Jadi teman-teman bisa menggunakan obat-obatan. Nanti teman-teman cari di toko obat,
Terus teman-teman tanya mau buat ngobatin merpati ngorok apa bang, nah nanti dikasih tahu obatnya. Terus kalau teman-teman semisal nggak mau pakai obat ya, teman-teman bisa mengikuti cara saya, karena saya biasanya kalau ngobatin merpati pos itu suka yang alami, nggak suka dengan yang obat-obatan. Jadi ini nanti merpati ini kita bersihin lendirnya. Jadi ngorok itu di tenggorokannya ini ada lendirnya teman-teman, itu yang membuat dia bunyi krok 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 kayak gitu ya. Nanti kita bersihin pakai bulu merpati ini yang bulu gede ya. Langsung saja saya contohkan biar teman-teman juga mudeng ya. Bentar saya ambil bulunya dulu teman-teman. Ini teman-teman ya, ini ada tempat minum ya, atau cepok lah ya, dikasih air. Terus ini bulu, nanti kita bersihkan, tapi bulu ini bersihin dulu. Tapi bulu ini kita basahin dulu nih teman-teman, kita basahin. Jadi dari burung ini teman-teman, ini yang saya pinjamkan ke orang itu satu pasang, terus yang kembali ini betina, ini pulang-pulang ngorok, dan ini bisa nularin ada kurang lebih 3 ekor itu yang tertular teman-teman ya, kalau nggak salah tuh lupa saya. Gila ya, ini bukan burung lomba yang tertular. Kalau burung lomba yang tertular, gemes banget saya teman-teman. Capek lah saya ngobatin burung-burung yang kena penyakit itu, sebenarnya saya males teman-teman. Tuh ngorok-ngorok tuh. Oke, ini udah basah, jadi kita langsung masukkan aja di tenggorokannya teman-teman. Kita bersihin lendirnya. Jadi di tenggorokannya ini ada lendirnya nih. Ini gini doang teman-teman. Ini kalau teman-teman nggak mau pakai obatan, kalau teman mau pakai obat-obatan ya beli obat yang lendirnya banyak. Kita cuci lagi, terus kita masukkan lagi medinya, kita korok-korok lagi teman-teman. Tuh lendirnya banyak ya. Kalau pengen lebih cepat lagi, jadi airnya ini teman-teman nanti dikasih air hangat atau dicampur dengan sedikit garam ya, itu pasti cepat sembuh. Ini saya ambil air keran doang teman-teman, nggak ada itunya, nggak ada anget-angetnya, sama nggak ada garamnya. Jadi kita bersihin nih sampai dia itu benar-benar bersih, lendirnya hilang. Nah nanti kita jemur. Kalau udah dijemur, nanti burung ini lendirnya habis, nanti insya Allah langsung sembuh tanpa kita beli obat-obatan. Kalau teman-teman pakai obat-obatan ya nanti ada caranya, ada dosisnya. Tapi saya sebenarnya kalau obatin merpati pos itu jarang pakai obat-obatan, karena nanti merpatinya terkena yang namanya kimia teman-teman ya. Di badannya itu sudah ada yang namanya kimia, nanti kecanduan ya. Udah kayak orang aja ya kecanduan ya. Oke, saya kira udah cukup, ini udah bersih. Jadi seperti itu saja teman-teman cara ngobatinya. Ini udah mau sehat nih, bentar lagi nih, besok sehat ya kamu ya. Kalau nggak sehat sayang banget nih ya. Ini sebenarnya burung bagus nih darahnya, pulang-pulang kok kurus kayak gini terus ngorok teman-teman ya. Tapi saya ngomong kayak tadi itu bukannya nggak ikhlas ya, tapi ya namanya orang kalau benar-benar serius ya pasti dirawat ya. Berarti kalau pulang-pulang kok sakit ya berarti nggak serius teman-teman. Oke teman-teman ya, videonya sudah selesai, sudah saya ngobrol panjang ya, juga cara ngobatinya seperti itu saja. Jadi kalau teman-teman ada yang terkena penyakit seperti ini merpatinya ya semoga jangan ya. Kalau kembali lagi, kalau saya yang tadi bilang itu bahwa melihara merpati pos yang sehat aja udah capek, apalagi melihara merpati pos yang sakit ya. Semoga teman-teman burungnya sehat semua, jangan sampai terkena penyakit. Juga jangan lupa semoga teman-temannya juga sehat, apalagi ini menjelang hari raya Idul Fitri ya, puasanya tetap lancar, selamat menunaikan ibadah puasa yang terakhir nih teman-teman ya. Oke, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Salam satu hobi dari saya, Lutfi CNL. Bye bye.